Мин аатым Ольга диэн, эһиэхэ мастер-класс ыыта кэллим. Билигин буллаана желаниебытын суруйабыт ха. Пластилин курдук ти. Аяқ антибилээккин драматический доктор. Манна төптөр уурун ди манна уурун мантан ылыахпыт. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, биһиги Брызгаловтар дьиэ кэргэттэрэбит, баргытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Биһиги бүгүн харыйабытын туруордубут, сразу олох Саҥа дьыл сыта кэллэ. Бүгүн уонна биһиги мастер-класс ыҥырарга сананныбыт, Саҥа дьылбытын кыратык атыннык атаараарыбыт, онно баҕар үгүс үгэс оҥостуохпут диэммит сананныбыт. Саҥа дьыл хас биирдии ыалга олус күүтүүлээх бырааһынньык, биһи эмиэ эрдэттэн кэтэһэбит, бэлэмнэнэбит. Саҥа дьыл сүрүн атрибута харыйа буолар. Биһи быйыл буоллаҕына бу харыйабытын розово золотисто өҥүнэн киэргэттибит. Онно бу харыйабытыгар бу оннук ньуурдарыйанан тураллар. Традиция курдук эбээбит хас биирдии хас сыл аайы эбэн иһэр бу онньуурдарбытын маннык кыра елочнай да игрушкалар бааллар бу маннык буоллаҕына елканы да туруора туророр туохтар бааллар Дед Мороз хороҕон аҕала иликпит снеговик инди курдук бу традиция уже элбэхпаа буолан иһэр. Онно биһи саҥа дьылбытын сылга иккитэ көрсөбүт. Муома бириэмэтинэн уонна куорат киэнинэн. Онон иккитэ хаҥа дьыл буолар биһиэ. 10 чааска уонна 12 чааска көрсөбүт, хаҥа дьыллыыбыт. Мин аатым Ольга диэн, эһиэхэ мастер-класс ыыта кэллим. Кэтэстибит, киириэххэйин бартыбэлэм. Өссө төгүл үтүө күнүнэн бүгүн биһи баҕа санаалаах чүмэчи оҥоруохпут. Мастер-класспытын саҕалыаххайын. Биһиэхэ наада вощина. Эһиниитиэр баар. Медовая вощина. Бастаан булаана фитильбытын уураппытын наада һэ. Ылабыт, мантайбытын, уурабыт. Маннык кыратык тахсар гына уонна сабан кэбиһэбит маннык үрдүтүнэн. Баттыыбыт. Ой. Маны ой. Ой. Алдьанар, ничего страшного. Бу маны фитильбытын эрийэн кэбиһэбит полностью. Ой. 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 Тамаппыт. Пластилин курдук ти. Күүскэ. Маннык эрэ да? Наһаа ыарахан оһох. Пластилин курдук эбит, вощина диэммит. Билигин буллаана желаниебытын суруйабыт ха аттытыгар кыратык уурабыт. Айы таскытыгар доктор бааллар бу бар. Ручканан суруйабыт, либо уруһуйдуубут. Ким хатаан хоруйбат уруһуйдуур. Баҕа санааҕыт туолбут курдук буолуохтаах. Например, мин уже телефоннаахпын, ханнык эрэ модель суруйаҕыт. Хаһа даҕаны суруйуоххутун сөп. Кэннигэр, иннигэр иһин суруйуоххутун сөп. Биир өссө биир баҕаналаат. Оннук да? А, телбэбит. Кимиэхэ? Слава. Атын эн тоҕо көрөҕүнүй? Аахпаппын да суруллубута көстөр. Манна ууран кэбиһиттэ. Кытыытыгар да? Бүтэрдигит да? Аха. Билигин буллаҕына отобиэххитин сөп. Манна буллаҕына шалфей бар. Шалфей дьиэни ыраастыырга көмөлөһөр үчүгүйдүк. Мята буллаҕына салгыны ыраастыыр, лаванда буоллаҕына мен салгыны ыраастыыр, онно уоскутар. Чумачума да чана ыттаххарда. Ага. Василий үрдүнэн полностью. Наһаа элбэҕэ буолбатах. Бу мята бу бар да? А вот бу тухтетил. Шалфей. Оча бу ароматическое свеча диэн буолар да. Ханнык баарар ото эбиэххэ хөптө? Аха, ханнык баарар ото эбиэххэ хөп. Ото аха, букуйок хөптө, микс курдук. Букуйок. Микс оҥоруохха хөп. Куруллубут от буолуохтаах. Чай иин кутуохха хөп. Просто чай заварка диэн курдук чай да. Тиисти. Булабан таһаама чуба таҕабит. Араас өҥнөөх чүмэчи буолуон сөп да? Башина бэйэтэ дьүһүннээх кэлэр. Араҥас буолуоҕун сөп, бежевый буолуон сөп, от күөх буолуоҕун сөп. Онно бүтэһигэр булан маннык батальнан сыбыахпытын сөп. Очо билин биһис чүмэчи маннык өҥнөөх, барыта биир маннык бежевый өҥнөөх буолар. Сөп. Бүтэрдибит дии. Билигин эргитэбит хөп чүмэчибитин ылабыт. Онно маннык Да, маннык бу желаниебытын хаалларан бараммыт эрийэн кэбиһэбит да. Антыммат да. Антыммат. Күүскэ үчүгүйдүк бастаан салгын иин хаалбатын курдук гына. Бастыгы бүтэрбиккэ суутун плиз. Мен бүтэрдим. Эй, гор бүтэрбит уже. Эс, кимere көмөлөспүн, честь. Бэйэтэ оҥордо. Маннан баттаан биэрэҕит, ха? А, мен бүтэрдим. Ой. Инник уже иккиспитин оҥоробут. Аттытыгар ууран кэбиһэҕит. Эмиэ желание. Ага, эмиэ желание лыгыт. Ача бу иккилии чүмэчи оҥоробут да билигин. Бу наһаа үгэс буолла дии бу хаҥа дьылга традиция курдук маннык оҥоруохха эбит бу дьиэ кэргэнинэн. Интэриэһинэй баай эбит чүмэчи оҥорор. Сылаайы биһиэхэ отоннук традиция эбиттиэн как у всех диэбит курдук улахан семьянан хаҥа дьыл буолар. Бары бииргэ мустаммыт 31 декабря хаҥа дьылдыыбыт. Оны Дед Мороз син кэлээччи дьэ оҕолор өйдүүгүт, хоровод бөҕө оҥоробут, онно туох да хоһоон ырыа бөҕө ыллыыбыт, уонна туох харыйа аннытыгар хайаан да эһиэхэ туох баар буоларый? Бэлэх баар буолар кэтэһэрдьи. Онно Дед Мороз эмиэ 31 эмиэ кэлээччи батта. Салат астааччыбын мин. Холор год бүтүү кылабыллаана салат в виде петуха. Оннотон маннык оригинальный блюдолар туохта астыһатыыбыт. Кыратык маннык күнәй астамат туохтары оформлениетыгар туохпун урам внимание диир курдук. Торт ден оҥорооччубун Дед Мороз төбөтүн курдук холобур. А ыһыахха отоолаһага дьылга не относится туох оҥорбутум дьэ чаппараах курдук пирог оҥорбутум. Оны по всей республике тарҕаммыт этэ дьэ ол туох фотографията. Элбэх пабликтарга тахсыбыт этэ. Хас онно билигин даҕаны туох ыһыах буолла даҕаны эмиэ постоянно ыһыаҕынан диэн ону ыыталлар. Ол ол пирогу мин олох ааһан иһэн мин оҥорбутум били табаарыстарбыт кытта уһайбаҕа кимите кимете ой ой бестен тугуй усадьба буолла ди. Сайылык. Сайылыкка ыһыахтыы барбыппыт. Ону на час олоҕу тугу астыахпын билбэккэ мин олох чаппарах оҥоруохха сөп диэммин олох импровизациялаабытым сразу. 2 час эгер таах оҥорон кээспитим оннук наһаан туохтыы дьэ популярный буола дьэ санаабатаам. Оны Казахстаҥҥа тиийэ уже оҥороллор эбит ол миэхэ ыыталлар. Ол Казахстаҥҥа төрөһүөх буолбутчу. Ол онно оннук үтүктэннэр мунук оҥороллор эбит. Наһаа үчүгэй. Мне это приятно буллаайы. Туох баай импровизация буолбута хас да сылга оннук туох бардьы. Хаҥа сылга туох оҥорбутум онно биирдэ пряничный домик. Эмиэ импровизация улахан оҕом школатыгар, кылааһыгар мероприятие буолбута. Ол онно туох эрэ столга оҥоруохтаах диэбиттэрэ. Үчүгэй домик тахтабыллыбыта дии өйдүүгүн? Олох эмиэ первый раз оҥорбутум, онон ырыктык табыллыбыта. Ынахтаах, забордаах, инэдьэдьи. Он традиция курдук имбирные эти печенье оҥоробут отон оҕолору кытта. Ди, оны украшаем. Оҕолор когда хатыылларынан раскраскалыыллар буолла ди, то украшайдыыллар оны. Вот. Оны бу кыыс астыырын хөбүлүүр ахай. Оны маны иккиэн уол эмиэ тортин оҥорор, ол иһин хайдах хатыырбытынан уллаанатын ас астыыбыт бары туохтааммыт. Кыра уол эмиэ кыттааччы, ди украшение кыттааччын ди. Вот. Оннук традициялаахпыт. Свечкаларбыт бүттүлэр дии. Билигин буллаанна паталя бөбүтэ. Кыратык аһабыт, аккуратно, атыннын көрөнөн, ылабыт. Аны кыратык аччытабыт. Бии астар. Аны куурабыт. Аны маннык сыбаан биэриэхтээх. Күүскэ Кыратык диэти гор. Кыратык ылды. Аккуратно. Ой, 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 мыттык ыстары патта. Нарядная ба свечка болар эбитти. Мастер-класска хаһан эрэ роспись пряников джиппын, өйдүүбүн. Наһаа интересный опыт буолла. В первый раз маннык оҥоробун маннык чүмэч. Бардаҕын ото бастакытын оҥоробуллахпытчы. Бу уол мыыла оҥорооччугун дебеттэн ууллараңан туора араас мыылан оҥорооччу бэйэтэ хантан эрэ үөрэнэн. Браанник буоллаҕына бэлэхтииргэ үчүгэй мыыла оҥорор. Хайдах буолбутуна? Сычааттан сычааны оҥорбутум. А так хаҥа дьылга традиция бүттен онно ежегодно туох бу семьяннан бары күлэдии барабыт. В конце декабря да барыхпын хөп или в начале января да барыхпын хөп. Биир эмит эрэ сыл көтүппүппүт буолуо сыл аайы барабыт. Кэрийэ бараалабыт. Хаҥа дьылы Аймахтары кытта көссүү буолла. Бииргэ остуолга сыл түмүгүн сыл түмүгүн хайдах ыл ааспытын, ким туох ситиһиилээҕин көстөбүт. Бары бииргэ төрөөбүттэр кинилэр оҕолоро мустаннар бары көрсөбүт. Бэйэбит эрэ буолбатах. 4-5 Төрт көрсөбүт. Сыл аайы туох уларыта сылдьабыт. Кимиэхэ барарбытын, ханнык ыалга хаҥа дьыллыырбытын. Оны бары Быйыл биһиэхэ хаҥа дьыл буолуохтаах, онно бу бэлэмнэн сылдьабыт. Как раз ол онно остуол бүтэр бу ууруохпут бүтүмүсүлэрбитин. Наадалаах баайбыт. Бэйэҥ илиигинэн оҥорбут уонна туох буоллаа дии. Маннык теплее, үчүгэй Оҕолор бэйэлэрэ илиилэринэн оҥорбуттара. Остуолга маннык чыбаат кууран кэбиһиэхпит. Ханна булдах мамайар да? Маннык туруохтаах. А, стекать же будет. Да? Самое аккуратное кемень это было надо. Не, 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 да. Көрүн, миэхэ мына Дозированный туох баар. Туохна ровный баайы. Это не миньон кене. Миньон кене мүчө бай диби. Слава кене. Папа бу кене аккуратный бай. Чепчики бай бит. Чүмө чоңорор. Ки бары татыын эпебит. Даже бу кыра оҕолор гына шуй битти. Кыра да хаста детсад оҕолор хатыылар болла. Жотта интересный бай жонна. Чэ билигин мастер-класспыт түмүктэннэ. Баҕа санааҕыт туоллун, чөмөҕө дьиэтин уматтаххытына. Ту новолунияҕа уматаҕыт һэ? Полностью. Оччоҕуна баҕа санааҕыт барыгыт кини туолуоҕа. Эһиил новолунияда. Аха, эһиил новолунияҕа. Сахам сирин кэрэ-кэрэ көстүүтүн, Махан хардахтымны кыһыным, Силлэ быһа өрө ытыйын, Тымныы чысхан миигин куһарын, Чолбон сырдык чолбоно, аптаах чүктиота, Чүкэ биллин анньоһол гүмүрүрота, Сахам сирин Кыһынын таптыыбын, сахам сирин күтэрик туманын, Үрүн көмүс хаалмут кыайын, Кыаттынахтыы ыстымнытын, Дьүүкэ биллин дьэргэргэнин. Биһиэ бүгүн олус үчүгэй мастер-класс буолан ааста. Интэриэһинэй баа опыт. Маннык кырдьык слайд туох эмит маннык оҥорон, мастер-класс туохтаан дьиэ кэргэн барыта кыттарын курдук үгэс оҥостуохха сөп эбит. Вот маннык композиция оҥоруохха сөп эбит. Бу венок оҥорон баран бу төгүрүччү хайдах баар хайыахха бу подсвечникка да ууруохха сөп эбит, маннык эмиэ ууруохха сөп эбит. Маны хаҥа дьыллааҥҥа туохпут эрэ биһэйт туттар эбиппит. Бары илиибитинэн оҥордубут, бу кыра оҕобут, улахан оҕобут иһин бары аҕабыт кытта кыттыста. Бары дьиэ кэргэни сомоҕолоон туохпай, сүбай туох мастер-класс эбит. Эһиил елка ньуурун оҥоруохпутун сөп эбит диэммит бу ханыы олоробун. Онно сылаай эмиэ туор эбиллэн, атыны толкуйдуохха сөп эбит. Маннык бары дьиэ кэргэнинэн бары бииргэ. Норбун кытта свечка оҥордубут мастер-класска. Наһаа сөбүлээтим, барыта наһаа үчүгэй. Уонна свечка оҥорорбутугар биһиэхэ бумага баар этэ. Ол бумагаҕа баҕа санаабытын суруйбуппут. Мин туоларын баҕарабын, туох туох баар суруйбутум. Новолунияны олус кэтэһэбин. Мин наһаа эмиэ сөбүлээтим, мин дьоннорум эмиэ сөбүлээтилэр, кып-кыраһыабай баайы свечканы оҥорбуппут. Мин манныгы күүстээх сөбүлүүбүн, тоҕо тугу эрэ илиибинэн оҥорорбунан. Ол иһин бүгүн миэхэ өссө интэриэһинэй буолла. Мин бисердыыбын, уруһуйдуубун, ол иһин миэхэ интэриэһинэй буолла. Наһаа үчүгэй чүмэчэн ордубут. Баҕа санаам толбутун курдук баҕарабын. Күндү көрөөччүлэри өссө төгүл биһиги дьиэ кэргэн аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Баҕа санааҕыт барыта туоллун! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан!